Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg na, tau ntev loo no lawm kuj yog tsis tau khoom li. Yog li ntawd thiaj li tsis tau tuaj mus thaij nyuj zoo nkauj rau peb cov phooj ywg sawv daws tau saib nyob rau hauv YouTube no na. Yog li ntawd hnub no kuj yog tias zoo sab ntau, kuv tau rov qab tuaj mus thaij nyuj rau peb sawv daws tau saib dua ib zaug ntxiv na. Uas yog tus nyuj daj kuv tau muab tso ib zaug hais tias yog muaj sij hawm no kuv yuav mus thaij pem tshav kom tau qhov video tso rau peb cov phooj ywg tau saib. Yog li ntawd hnub no kuj yog tias khoom thiab kuj yog huab cua kuj yog zoo, tshav ntuj kub kev qhuav, yog li ntawd thiaj tau tuaj thaij kiag lawm ntag na, thaij kiag rau peb cov phooj ywg tau saib tiam sis mas kuj tsis ntsib tus tswv thiab, nyob deb deb pem tom no xwb. Yog li ntawd ib pliag seb puas ntsib tus tswv, tus tswv tseem coj lawv mus ncig thej av lawm no na. Yog li ntawd peb lam saib li no, ib me pliag no mam li mus rub kom ze ze rau peb sawv daws tau saib nawb. Los kiag ze ze li no ntag na, kuj yog tsis ntshai yus kiag li, kub mas zoo kawg nkaus li cov phooj ywg. Tuaj deb deb rub xwb ces laib no xwb nawb. Cov phooj ywg na, nej kuj muaj tus puav phooj ywg xws li nyob rau sab Nplog teb no los yog nyob rau sab Meskas na, nej kuj hais tias kom kuv thaij xws li cov maum nyuj uas zoo nkauj tsawv no. Yog li ntawd tus dab laug no kuj muaj ob peb tug maum, tus no kuj yog kub zoo tsawv thiab na. Xws li tus maum dawb no los kuj zoo dog dig thiab, tsuas kub ib nyuag paus xwb. Mus rau tus maum liab pem tom no na. Tus maum liab kub zoo tsawv no thiab na. Maum nyuj kub tuaj no xwb ces yog tus phaw kub zoo ces maum nyuj kub ntev no ces yeej laib me nyuam kub zoo li na. Ib pliag mam rub rau peb saib kom zoo zoo lawm. Saib zoo zoo na, kub mas zoo tas zog li. Yog, tsis tau chaw ntswg kiag li na. Tus maum txho no mas kub mas plis kawg kiag li thiab. Kub mas ntswj haib tiag tiag, cuag cov tiv loo me es ib xwb ntag lauj. Los kiag lawm, ntsib kiag tus dab laug ntawd lawm, los kiag cuab kiag cov nyuj los kiag no seej kiag. Yog, nyuam ntsuag phaj no kub zoo kawg thiab yog. Tus heev loj me nyuam no puas yog? Tus dawb no los yog tib si os, tus dawb. Tus no mas tsis yog, tus no yog tus kwv xwb, tus ntawd thiab ob tug me thiab. Tus tom no yog thiab as. Wb mus thaij tus phaj. Kub zoo kawg kiag cov phooj ywg. Nyuj cov kub zoo kawg no tsis muaj tshaj no li os. Kub loj kawg nkaus li, kub zoo kawg nkaus li. Loj ho, nyuj los txha loj tes taw loj thiab. Saib lawm. Tuaj ib sab saib thiab. Tes taw loj kawg kiag. Tus no mas nto nyuj los ces nrau nyuj li lauj lawv xa npais. Nrau nyuj li lauj lawv ces tso seb tus nyuj tawg loj heev. Tes taw loj tiag tiag, tes taw zoo kawg nkaus cov phooj ywg. Loj raws los zoo, dab tes dab taw los zoo, tus nyuj no mas ko tw los zoo. Nyuj ces tsuas zoo tau no tsis muaj tshaj no. Zoo kawg nkaus li, loj tiag tiag. Kuv tua no kuv ntsia kuv tua tseem zoo nkauj zog nkawd tus nyuj zoo nraug. Tseem zoo dua tiag. Zoo dua tus nyuj zoo nraug ntawd. Zoo nkauj kawg kiag lawm cov phooj ywg. Kuv cov nyuj ces txog tas no qhov tshwm tus no thiaj zoo dua ntais xwb. Zoo kub tsis zoo cev lawm, ib nyuag ntuav zog. Tus maum twb xya, tus phaw. Cov maum kub paug hauv xya tus phaw kub zoo li os. Tus maum ntawd thaum ub nws hluas nws kub zoo li tus maum pem no xwb xwb os, tab sis laus zus tau paug. Tab sis maum nyuj zoo ntawd yus cov noob nyuj thiaj li ua li luag hais thiaj li tsis plag plag. Kuv tus mas kub tus tus xwb tsis muaj sab paug sab tsa. Kub ces zoo tiag tiag li. Dab laug, koj khawb kuv tuaj nram pob tw thaij ib teg. Yog, saib cov phooj ywg na, zoo nkauj kawg nkaus li. Tus no ces taw loj heev na. Peb ob peb tug phooj ywg nej kuj kom kuv yog thaij no muab rub mev thiab tab sis mas tuaj ces maj dhau tsis nco nqa li, rub tsis laib tab sis kuj yog tias tus nyuj no ces loj kawg kiag li. Loj kuj loj lawm, cev los kuj zoo, kub los kuj zoo lawm. Ib yam nkaus. Koj tus no duav ib nyuag luv zog li tus ntawd me ntsis yom. Caum ib yam mas, ib leeg laib yam yom. Dab koj tus no rau tes rau taw zoo tshaj tus ntawd. Yog tus ntawd dab tes dab taw ntev ntev. Zoo nkauj kawg nkaus li cov phooj ywg. Nyuj ces tsuas zoo taus no xwb. Pub los ces nyuj zoo nraug kiag xwb ntag. Lub yim qab ntsov nyob qhov twg dab laug koj sim tau tes ib teg. Nyob li ib nyuam noog yog? Ib xib thiab ob nti yom. Lub yim xib qwb nyob twg os? Khawb, yog, yog, yog. Nyob kiag ntawm ko los? Koj tau tes. Nyob ti kiag nram phab kub lawm. Nyob zoo kawg nkaus li. Nyuj ces zoo kawg nkaus li. Kub loj kawg kiag. Kub loj. Tus kub thiab nws tej tes taw thiab lub cev ces chim kawg kiag. Nyuj ces txawm yog yus tus luag tus los tsuas zoo tau no. Yog. Zoo kawg kiag na. Zoo nkauj los zoo nkauj, zoo nraug los zoo nraug na tus no na. Hais kiag tias sib nraus los yeej zoo, ho zoo nraug los zoo. Muaj tej niam tej txiv tej laus xaiv xaiv nyuj, nyuj zov tsev los yeej zoo heev li. Tus no ces zoo tau txhua yam kiag lauj, sib nraus los tau, tau dab tsi los tau li ntawd na. Nyuj zoo nraug zov tsev los zoo kawg nkaus li. Nyuj zov tsev los yeej tsis muaj chaw tib, nyuj kuj zoo nraug los tsis muaj chaw tib. Kub zoo kawg kiag li. Ces los zoo kawg nkaus li, yiag txias li no xwb, rau tes rau taw los zoo kawg nkaus li. Tes taw txha tes txha taw mas loj kawg kiag cov phooj ywg, ntshe ib khawm teg tsis tag. Twb khawm tsis tag vim os. Nyuj luag tes yav tes yav taw yus khawm tsis tag thiaj loj no, cov no khawm tsis tag ntag na. Cov no koj pub kom nto xya yim xyoo los mus mas loj heev li nyuj. Tus no nyuam qhuav muaj, tus no tseem yau koj txiv thiab tub xyeem ob tug nrad peb hlis os, tus no tseem yau tus nrad peb hlis os. Ib tso nyuj ua ke nyob ua ke. Tab sis tus nyuj no nyuj tawg loj es loj xwb. Txha loj tes taw kwv tw zoo kawg nkaus li kwv tw. Nqa hlo ces plam plaws zoo no li ntag, tsis muaj txha li. Zoo nkauj kawg nkaus li. Me nyuam tias kom coj pub kuv tias, coj pub ces lawv kom tso nrau cov nyuj laus xwb tsis tau xav tso. Pub ces lawv tso nrau cov nyuj laus, zoo nkauj dhau cov nyuj mos lawv tsis kam tso li. Tsis kam tso li, pub ces lawv tso nyuj laus xwb ces nyuj mos tsis tau xav tso. Ua si, ua si. Pas tas ces cus kawg nkaus li kuv. Txav tsis laib ze li, tau luag txav ze li, tus maum dawb ua tag tod los tshuab ib teg teg ces ntshai kawg nkaus. Zoo kawg nkaus li. Koj pub los mas hais tshiab. Thaum ob hnub ntawd nws rog zog no nws liab doog zog no. Yog. Ob hnub no yuag zog dawb no. Hmoob xeev mas tuaj taij tas siab nrho. Puas yog? Tus twg tuaj pom los yeej tias kom cia li muab rau xwb. Muaj ib yawg nyob tom ntoo yas tod ces taij heev kawg los. Yog tuaj xyuas tsis laib ze li koj, thov kom kuv tuaj nram tsev tuaj coj, yog tuaj xyuas ze no kuv tsis muaj sij hawm li, twb tsis tau pom ze. Pom koj tus nyuj nyiam dhau, yog tab pom deb deb xwb puas yog? Thov kom koj coj mus xyuas kom ze ze kom plhws kiag lawm tus nyuj los, tuaj ces tag leeg li koj tuaj xwb ne. Ua li kuv hais, kuv tus nyuj no ces nto nyuj koj pub rog kiag ces yog tsis nrau thiab tsis txawj xwb, yog nrau thiab txawj ces nyuj tsib rau txhiab rau tod xwb os. Yog kawm. Yeej tsis yog nyuj ob peb txhiab los hauv no li os. Yog kawm. Yog txawj kiag lawm ces nrau kiag txawj kiag ces nyuj tsib rau txhiab rau tod. Saib nram qab no mus. Thaum me mas koj ntsia tog pob tw loj dua. Puas yog? Tus nyuj no tab sis tam sim no ces ob tog sib luag lawm. Loj nto txiv neej yawg kiag. Yog ntug kiag thiab ces tog pem no loj zog thiab ces tseem zoo zog no. Koj pub rog kiag kom ntug pwg ntxiv, ntug caj dab ntxiv thiab yog. Yiag heev yog. Yiag heev, yog rog kiag thiab yiag tshaj no. Zoo nkauj kawg nkaus li. Hmoob mas taij kawg kiag tab sis kuv yeej hais tias txog tav no tus no thiaj tshwm zoo nkauj xwb ces npaum cas los tsis tso li na. Zoo kawg nkaus li cov phooj ywg. Khaws tsis tas tiag, tes taw yog. Koj pub kom thaum twg koj ntsia yog tes taw no soob soob kiag ces thaum ntawd mas loj heev. Loj heev thiab puv txaus yog.